vers la fée Viviane, porcée la Ovarie, Sutza. Anxieux de revoir la blonde, la fuyante, Viviane, je vais dans l'air pâle, cherchant celle qui, en mon âme froide et lente, alluma le désir des musiques astrales et ne m'inspira que de barbares chansons. Je vais dans le bleu faible et trouble de la nuit, comme lors des songes enfantins, des vieux songes, où les oiseaux planaient si bas, où battaient si haut mes ailes menues. Mais le rose sourire divinement lasse, du soir mystérieux qui fleurit la mer calme, et les rayons d'adieu qui baisent les sommets, me rappellent vers ces flaves dunes des grèves, où jadis la fée blanche, languide et pâmée, dans le ciel tout semé de fuchsias de rêve, éployait ses cheveux solaires au couchant, et mon vol frôle les longs flots d'ambre des sables, et la neige tachée de nuit des goélands, qui pêchent au lagon miroitant et semblable à des coupes remplies de pierres liquides. Puis, c'est la nuit de cristal plus sombre, et me suivent les brusques vagues, plus rapides, plus gémissantes sous le dur vent qui les rend, les éparpillent en bruines gélides. Ô fée, au-dessus de ce gouffre qui se plaint, éclairant les mêlées de ces forces brutales, plus horrible dans l'ombre où les souffles sont râles, fait flamboyer, traînante sur le ciel éteint, la comète d'or rouge de ta chevelure. Sois seulement un astre, pallidement pur, un espoir en les lourdes luttes monstrueuses, un point de feu, promesse en le chaos obscur, d'une tiède journée tristement lumineuse, où doux sera de souffrir sous le faible azur, sous une tendre et dolente caresse bleue, ne soit qu'un point de feu à des milliers de lieues. Mais sois, chair en abîme, aveugle et emporté, comme un lambeau de voile arraché à sa vergue, je tournoie dans l'air noir, bondissant et inerte, chiffon tendu, tordu, claquant, roulé, fouetté par les ailes d'acier de l'ouragan féroce. Rien à lui sur mon désespoir morne, des choses perdues en la colère des choses. Voici poindre une incertaine aurore, pâle comme un cœur de rose jaune. Puis c'est un lourd deuil gris sur les vagues calmées, et s'approche un remplement de terre, aux longues lignes, comme lente, embrumée, d'une vapeur d'ennui désespérément terne. Et, sans doute, il y aura des âmes éprises, de lumière grisante et d'horizons flambants, sur cette macule cendrée de l'océan. Voici les vivants serpents flous des fumées bises, vie de tristes foyers, que des yeux suivent, jalousement, puisqu'ils vont mourir dans l'air éternellement jeune, dans l'espace, toujours changeant, dans les vastes abîmes clairs, où tout se noie, espoir déçu et pensée lasse. Perdu le large et sa tragique liberté, ce sont les effrayants ravins sombres des rues, où des misères matinales fluent, lentes, craintives comme hébétées. Un rivulet humain avant les noirs crues, des heures d'insane et cruelle activité, et j'erre tout le jour à l'aventure, dans les remous de la foule brutale, jusqu'à l'heure où ces grondements se font murmure, en le mystère de cette vesprit florale, dont l'illilas bleuie et pâle sombre dans les ruisseaux, et trois miroirs ignobles qui reflètent de nouveau le ciel. Et voici, du faible rose de l'aube, de la blondeur de beaux soirs touchés d'irréel, à une fenêtre si triste, en cet encadrement de larges feuilles grises, de vieilles poussières, sur le gris endeuillé des pierres, une femme dont les yeux de douce améthyste regardent plus loin, plus haut que les nuées claires. Ô femme, dis-je, toi seule, avec ces prunelles, le profond ciel bientôt crépusculaire, peut voir les hauteurs où n'atteignent plus ses ailes. Dis, vois-tu celle qui torture les poètes,
qui leur dit le parfum des roseraies mystiques, l'extase du suprême bleu, loin des planètes, la lente griserie de mourantes musiques, toujours mourantes et suavement vibrantes, dont les accords fluides, liquides, embaument, tandis que les roses chantent. Mais la femme au teint pâle et rose comme une aube, aux blondeurs chryséennes de soirs disparus, de soirs jamais chantés qui ne reviendront plus, n'est déjà qu'un chatoiement de nacre en l'air mauve, une moucheture d'ailes irisées. Cruelle fée, tu n'as été si près de moi que pour me décevoir, à peine déguisée, sous une autre nuance de charme, et ta voix n'a pas même daigné parfumer ma pensée d'une fleurette, de rien qui me vint de toi. Elle m'a dit, tu m'as cherché au pays fou, où les nuages sont des vagues et des sylves, où les brasiers du soir dressent des palais roux, de topazes et de rubis que hantent les sylphes. Et tu as cru me suivre en de molles forêts, de roses mauves diaphanes à la brise, en des cités de rêve où les bleus minarets sont des tiges sur quoi les fleurs du ciel s'irisent. Vers l'azur d'horizon à peine deviné, où tes espoirs sont de belles femmes qui planent. Et vois, la rue est pauvre et morne où tu flânais, où je glisse en le jaune couchant qui se fane. Tu rêves de splendeur en des mondes changeants, terre aujourd'hui, demain Altaïr, gemme perse, d'astres d'or lilas, puis de vert et rose argent, ou de brillant noir, cher à ta folie perverse. Tu n'as jamais aimé que ton songe indigent, de beauté dure et de paradis fantaisiste. Tes vers n'ont reflété que ton âme égoïste. Jamais tu n'as cherché dans l'espace où des voix se plaignent si mélodieusement le soir, si bas, depuis toujours, les plaintes les plus tristes, pour les calmer d'un chant à peine murmuré, à peine, tel qu'une caresse de mandore, tel qu'un appel aux hélices blondes implorées. Que voulais-tu de moi, bon joaillier au faux, qui ne sut que la poésie alme et pieuse, et l'âme du futur bleu, sereinement beau, qui parle tout bas des âmes douloureuses?